Pan fydd pobl ifanc sydd mewn gofal ac yn gadael gofal yn dod yn rhieni. Mae'r ffilm hwn yn crynhoi canfyddiadau astudiaeth ymchwil a gafodd ei chynnal dros 5 mlynedd yn casged Prifysgol Caerdydd. Siaradodd rhieni am eu plentyndod anodd ac roedden nhw eisiau profiadau gwell i'w plant. Dydw i byth eisiau i fy mhlant cael ei magu fel ges i fy magu. Bydd fy mhlant i eisiau dod adref. Bydd fy mhlant i'n gwybod fy mod i yma iddyn nhw. Bydd fy mhlant i'n gwybod beth sy'n iawn a beth sydd ddim yn iawn. A bydd fy mhlant i'n gwybod fy mod i'n ei caru nhw. Bod y pobl ifanc eisiau bod yn rhieni da, roedden nhw'n aml yn poeni am weithwyr cymdeithasol. Roedd y poeni hyn yn aml i weld drwy gydol y beichogrwydd ac ar ôl rhoi genedigaeth. Y peth cyntaf wnes i feddwl amdano oedd gwasanaethau cymdeithasol. Rydw i wedi poeni am pethau fel gwasanaethau cymdeithasol yn amlwg, ond meddwl amdano nhw'n mynd ar babi oedd arni. Cafodd nifer o rieni eu hatgyfeirio ar gyfer asesiad. Roedd rhai wedi datblygu perthynas gadarnhaol gyda gweithwyr cymdeithasol ac yn teimlo eu bod yn cael eu cefnogi, ond roedd eraill yn teimlo eu bod yn cael eu beirniadu a'i stigmateiddio oherwydd eu profiad o ofal. Gyda fy mab, roedd y gweithwyr cymdeithasol yn gwybod popeth am fy nghyfnod mewn gofal, ond roedden nhw'n rhyw fath o ddefnyddio hynny yn fy erbyn ni, oherwydd maen nhw'n meddwl, wel, os oedd dy rieni biolegol di wedi gwneud hynny gyda ti, ti'n fwy debygol o wneud hynny hefyd, a doedd hynny ddim yn wir. Yn aml roedd angen help ar rieni i ofalu am blentyn. Roedd angen help ar nifer hefyd gyda thai, cyllid, perthnasoedd, materion iechyd parhaus ac addysg neu waith. Bod gan rhai rhieni bartneriaid, aelodau o'r teulu, ffrindiau neu ofalwyr i'w helpu, roedd rhai eraill ar eu pen eu hunain ac yn dibynnu ar eu rhieni corfforaethol. Serch hynny, roedd cefnogaeth broffesiynol yn aml yn gyfyngedig a ddim ond ar gael yn ystod oriau swyddfa. Roedd hyn yn gwneud i rieni deimlo'n unig, wedi ymladd ac wedi'i llethu. Doeddwn i erioed wedi bod ar fy mhen fy hun gyda'r babi o'r blaen. Roeddwn i'n eithaf ofnus. Doedd gen i ddim teulu i droi ato. Doedd hi ddim yn cysgu'n dda iawn ac roedd angen seibiant arna i. I rai rhieni, roedd y heriau'n ormod a chawsont ei gwahanu oddi wrth eu plant. Mae'n teimlo'n ofnadwy, oherwydd rydw i'n gwybod bod pethau gall ni fod wedi ei gwneud yn gwahanol, ond plentyn oeddwn i fy hun. Roedd angen help a chefnogaeth arna i, a doeddwn i ddim yn cael hynny. Y diwrnod pan aethon nhw ar babi oedd arna i, fy wnes i gwympo ar y llawr. Fy wnes i grio a chrio a chrio. Mae wedi gwneud i mi gael broblemau iechyd meddwl. Mae wedi effeithio ar weddill fy mywyd. I rhieni oedd yn gallu dal ati i ofalu am blant gweithaf y trallod, roedd bod yn rhiant yn gallu bod yn foddhaol ac yn werth chweil. Rwy'n edrych ar fy plant fel y rhai oedd wedi datrys fy mywyd mewn gwirionedd, oherwydd maen nhw wedi gwneud cymaint i mi. Dwi ddim yn gweld fy hun fel y person hwnnw mwyach. Dwi'n teimlo fel person newydd nawr. Rydym am i'r holl bobl ifanc sydd mewn gofal ac yn gadael gofal deimlo'n hapus a chael eu cefnogi fel rhieni. I gael rhagol o fanylion am yr astudiaeth ymchwil a'r gwaith sy'n mynd rhagddo, ewch i ein wefan.